Hello, welcome to today's class. My name is Olujimi Gabriel. Today we'll be talk, talking on heat energy. We'll be discussing on heat energy. Now, before we move into the topics, the here are the objectives of this topic. At the end of this topic, you should be able to distinguish between heat and temperature, and also between temperature points and temperature intervals. Selects those liquids which are suitable for use in liquid in glass from a given list of liquids and state their properties. You should be able to convert temperature in Celsius scale to variant or Kelvin scale or and Kelvin scales. Now, yeah, we have heat and temperature. that is different between heat and temperature. Now look at heat is a measure. Of the total internal energy of a body. It is a form of energy due to temperature change. That is, whenever there is temperature change, it is developed. Temperature can change from 2 degrees Celsius to 80 degrees Celsius. In the process of its change, Temperature change, it will be developed and it is measured in joules. Now, on the other hand, temperature is the degree of hotness or coldness of a body and it is also related to the movement of energy. It is a measure of the average kinetic energy and it also measure, it is measured in degree Celsius or degree Kelvin now we have instrument that we use to measure temperature which is thermometer i believe by now you should be able to know difference between heat and temperature one is the degree of hotness or coldness while one is due to temperature change now temperature scales of measuring thermometer now each thermometer has two reference points like when you have a thermometer we have lower fixed point and we have the upper fixed point. Now, the upper fixed point is the temperature of steam from a pure boiling, pure water boiling at standard atmospheric pressure of 760 millimeter of mercury. Now, the temperature at which water boils is 100 degree. we use that one as our upper fix point. and the lower fix point is the temperature of pure meltin' ice at standard atmosphoric pressure of sixty seven sixty mm of mercury and we know water freezes at zero degree celsius. now we now use that point as our lower fix point. now these two are what we call the temperature interval of. fixed points these points are fixed the temperature at which water boils is 100 degree while the temperature at which water starts to melt is 0 degree these are the two reference points we will be using when talking about temperature now the difference in temperature between two temperature points is called fundamental interval just like i've explained earlier this is hundred degree this is zero degree i believe you still know that this is the upper fixed point and this is the lower fixed point now the interval the difference between them is what we call the fundamental interval or temperature interval the calibration of this interval depend on the temperature scale choosing don forget later on we we'll be talking about different scale of temperature we have the celsius. We have the Fahrenheit and we have the Kelvin. Now, and between these three, we can convert. We can use different scales, just like the way we use millimeter and centimeter and the likes. Now, there are three types of scales. We have the Celsius scale, we have the Fahrenheit scale, and the absolute or Kelvin scale. Now, these three scales are what we use when taking measurement from a thermometer to measure temperature. Now, the lower and upper fixed point are at zero degree Celsius and 100 degree Celsius for Celsius scales. Now, when you are using the Celsius scale, the upper fixed points are at 0 uh, 100 and zero degree Celsius. wen using the celsius scale but when using the ferent scale the lower is 32° ferent while the upper fix point is 212° ferent this is 212 and this is 32 on different scale this is celsius scale and this is ferent scale that is why we have f and c I mean, capital c to designate the celsius scale and also the fundamental interval in the celsius scale is divided into hundred equal parts each part of which divides one degree celsius in this scale that is from zero one two three four five six seven up to one hundred just like we have on our meter rule. That is being calibrated in centimeter and the likes. Now, the fundamental interval of the Fahrenheit scale is divided into one eighty degree Fahrenheit. Just like what we have here, also we have the upper fixed point and the lower fixed point. That of Fahrenheit scale is twenty two twelve, and the lower fixed point is thirty two degree. dem from here also it is thirty-three thirty-four thirty-five up to two twelve degree fairing. now the si unit of temperature is the kelvin that is capital k and its scale is called absolute or thermodynamic temperature scale. the fundamental interval of the kelvin scale goes from the lower fixed point that is two seventy three kelvin. That is the lower fixed point is 273 Kelvin up to 373 Kelvin. The interval is just 100 Kelvin, just like what we have here. This is the upper fixed point, and this is the lower fixed point. Now, the lower fixed point or the zero on the Kelvin scale is minus two seventy-three degree Celsius. and it is called the absolute zero just like what we have here i believe you have done this in boyes law or chiles law where you have your graph this way this place is minus two seventy-three here is zero this place is called absolute zero ence you can see it there just like what i am saying here minus two seventy-three degrees celsius equals to zero kelvin you can see by the time your you -273 + 273 converting it to kelvin it will be 0 degree because -273 + 273 will give you 0 degree 0 kelvin or 0 degree celsius equals to 273 kelvin you have succeed in converting degree celsius to. Kelvin to degree Kelvin. That's why we have 273. Now, a temperature of theta degree in the Celsius scale is related to T of the Kelvin scale. That is, when you want to convert from degree, from degree Celsius to Kelvin, you multiply your angle or your temperature by 273. You have your temperature in Kelvin. Now we now move to temperature scales. That is, we can move from different scale. We can switch between two different scales. That is, you can have your. Let's say I have two scales. One side, this side is the degree Fahrenheit, while this side is degree Celsius. Now look at you know the upper fixed point point and mean the lower fixed point for. celsus scale is zero while the upper fixed point is one hundredth the lower fixed point for variant is thirty-two while the upper fixed point is two one two now you can see when we have a temperature on this side to be twenty degrees celsus we can find the equivalent on this side what it will be in variant sales how do we do that we just take our normal proportion from our knowledge of mathematics now the same thing we can do when we have a temperature in degree variant here we can also find the corresponding temperature in degree celsius and so on like that now look at this simple mathematics looking for the proportion twenty minus zero that is twenty all over hundred minus zero that is one hundred equals to f minus thirty-two all over two one two minus thirty-two will be one eighty. now by the time you cross multiply you find your yi your value the value of f from this formula. if you want to convert from degrees celsius to fairings here is the formula here you can see to convert from when you are given the scale in degrees celsius this is the formula to use when you want to convert from fairway to celsius scale you input your value of f minus thirty two multiply by five all over nine but if you can recollect or remember this formula you can simply use this formula okay f212 this is 0 this is 32 this is 100. now we want to find the corresponding on each side let's assume you, are, you want to convert from celsius from celsius to kelvin you use what, you, what, I, what i just did there to get your value its as simple as that now example the lower and upper fix points of a certain thermometer are thirty cm apart at a certain day the length of the mercury thread in the thermometer is nine centimetre above the ice point. This there should be ice point here. You can see we have zero degrees Celsius. What is the temperature recorded by the thermometer in Celsius scale and Kelvin scales? It has already been solved here, but let me show you how I got all these values. Now, when you have a thermometer, I believe we are off. We have all seen thermometer before. There is one tiny Liquid that is always going up to the corresponding value of your temperature. You can see, while taking the length into consideration, the length will be corresponding to a particular temperature on this thermometer. Now look at that is the length we are talking about. Now, our upper fixed point and lower fixed point are thirty centimeter apart. That is, this is the lower fix point and this is the upper fix point and the length between them the distance between them is thirty centimetre that means this one is zero this one is thirty you can see we are now comparing our temperature with length now and not with other scale the same thing we are doing here is what we do when we are using other parameters but here we are using length that means one side is temperature and the other side is length we are comparing temperature and length now at a certain day the length of the mercury trade is nine centimetre. You can put decide to put your nine centimetre anywhere nine centimetre. Now, wen di length is 9 cm what would be di corresponding temperature on di temperature side let me use data now look at i can now use ab to represent it because i want to use proportion den i kan call dis ones c no a b c d ef now look at by taking proportion a b and a b is nine minus zero that is why you have nine here this side is the temperature side while this side is the length side the length of the mercury now nine minus zero all over thirty minus zero that is why you have this one here tither minus zero look at it here all over hundred minus zero look at it here now delta minus zero is delta hundred minus zero is hundred equals to nine all over thirty centimetre when you cross multiply your delta will be thirty degrees celsius that is when the length is nine centimetre the corresponding temperature is thirty degrees now imagine if the length is now eighteen cm now the corresponding length will now be what sixty degree celsius you can see that its as simple as that we can also com can also convert from one scale to another that is from fairweight to celsius scale we also use the same method if you cannot remember the the formula always draw this diagram and input everything there you just follow by the question then you, are, you will get your final answer now we are to find our answer in kelvin scale also and how do we find kelvin this is our titer plus 273 your answer will now be in kelvin that is 303 kelvin now in degrees celsius it was 30 degrees celsius now in kelvin it is 303 kelvin that is that types of thermometer. We have different types of thermometer, we have the liquid in glass thermometer. This is a typical example of a clinical thermometer. Now, the most commonly used the liquid in thermometer are mercury and alcohol. The thermometer measure temperature by measuring the change in volume of a fixed mass of liquid due to temperature change. You can see there is a mercury colored alcohol. Mercury or colored alcohol here. You can see this is the mass is fixed here. Whenever these points come in contact with a temperature body, you will see this mercury increasing, expanding to the corresponding temperature of the body now the lowest point on this thermometer is thirty five degrees celsius up to forty two degrees celsius you can see the normal body temperature is thirty nine degrees thirty nine thirty six point nine degrees celsius and in variant it is ninety eight point four degree variant now. For high sensitivity, liquid in glass thermometer. This should be glass. Liquid in glass thermometer should have a bulb made of thin glass, like what I have here. Thin glass. This enables the liquid in the bulb to assume the temperature of the surrounding quickly. Now. 2 A narrow capillary tube with uniform bore this the narrow capillary tube here with uniform bore that is it have the same length all throughout this make it possible for the small temperature change to cause large change in length of the mercury column this is called the mercury column the length here is called the mercury column. and three. a liquid with high expansivity a liquid with high expansivity you may be wondering why water is not being used as a liquid in glass thermometer or thermometric liquid for liquid to be used as thermometric liquid such as such liquid should have expand or contract uniformly with temperature that is wen they want to expand they expand uniformally not that it will expand x 2 years in the next 2 minutes x 3 that process is not uniform now have a high burning point and low burning point be easily seen in glass like the one i just show you, you is a colored alcohol you can easily see and take your reading from it water half none of the above properties and cannot be used as a thermometric liquid because it has a small range of expansion and we all know that water freezes at zero degrees and boils at one hundred degrees and we say e should must have high burning points and low milting points low milting points can be in the order of minus seventy eight degrees celsius and, and water free at zero degrees celsius so water cannot be used as thermometric liquid also water contract from zero degree to four degree that is it does not expand uniformly. thermometric liquid the most commonly used thermometer in school and laboratory school laboratory and hospital is the mercury in glass thermometer than alcohol in glass thermometer the reason be dat mercury is cheap simple but is not reliable enough for accurate work you can see the difference between the mercury and the alcohol in glass thermometer now let us see the advantage of mercury over alcohol as thermometric liquid now this is di table we have on dis side di mercury in glass thermometer and alcohol in glass thermometer looka the first thing is mercury has much greater conductivity and expands rapidly while alcohol does not di reason is that alcohol expands six times more than mercury with di same temperature change. it is opaque because it is silver. it has a silver surface aqua has to be colored to be seen that is one of the advantage mercury does not wet glass aqua wet glass that's why it makes it difficult to take your reading from a thermometer use that that's, that makes use of aqua in glass thermometer because when it's falling back it wet the glass making it difficult for you to take your reading from now mercury boils at 357 degrees celsius why aqua boils at 78 degrees it is used to measure a low temperature why this one why mercury is used to measure a very high temperature or high temperature now mercury in glass is not easily vaporized. Alcohol is easily vaporized even at low temperature. Now this is a clinical thermometer the one we use in our hospitals to take the temperature of human being. This is a form of mercury in glass thermometer used in the hospitals. for measuring temperature of human body the temperature of normal human body is about thirty-seven degrees celsius or thirty-six point nine degrees celsius but rise to forty-one when you have eye fever and the temperature range is between thirty-five and forty-three degrees celsius look at it here this way you put on your body. Where you are, when the temperature is concentrated, and you see the length of the mercury moving upwards, and it will stop where it corresponds to your body temperature. And we have the gas thermometer. The gas thermometer is used for accurate temperature measurements. The principle of the gas thermometer is based on the fact that constant volume. The pre at constant volume the pressure of the gas increases nearly with increase in temperature look at we have a gas contained here it could be helium gas or hydrogen gas now this is a water this is water when you when you eat this content the volume of the gas here is increased and pushes the mercury here now the difference, the, rise, the difference in the height of the mercury will determine the pressure of the thermometer and we have something to measure the temperature or the pressure of the liquid inside now we have thermo electric thermometer it is used for measuring a very high temperature it work on the principle of thermocouple and you know thermocouple when you use two different metal example is copper and constantine wire now when two different metal copper and constantine wire are joined at the end now this end is a cold end while this end is a hot end like hot water now we have an instrument to measure the temperature of temperature change between the two junctions don't forget this is a cold junction and this is a hot junction this one could be a small sensitive gavernometer to measure the temperature change from the two junctions. now we have also resistance thermometer this thermometer uses the fact that the resistance of a metallic inductor changes proportionally with temperature changes proportionally with temperature now it consists of a long platinum wire this is platinum wire you can see it here wound round a small spoole of mitre or gel look at it here. from this side it is connected to a whetstone bridge. Na we now measure the sensitivity of the wire due to temperature change. The end of the wire are connected to a resistant measuring device such as whetstone bridge. It is for this now the higher the temperature of the the higher the temperature the greater the resistance. Now for example a platinum wire has pre-resistance let say this the wire now you can see the same thing here this side is, is temperature while this side is resistance and we know the lower point is zero while the highest point is zero degree now this part will now be resistant at zero degree while this path will now be resistant at one hundred degrees now then the temperature t when the resistance is r can be calculated as thus look out just like what we did before we use proportion that is t minus zero that is t all over one hundred equals to. R minus R at zero degree and R hundred minus R at zero degree. That is resistant at zero degree resistant at a hundred degree. We are using it to compare the temperature, because we know that temperature changes I mean, resistance changes with temperature changes. Now, look at when the temperature of the wire is a hundred the resistance at 100 degree. now when the resistance is r, what is the temperature at that point? now cross multiply we have r minus 100 r minus r0 all over r minus 100 times 100. we give the temperature when the temp when the resistance is r. you can see you can use this diagram. For any problems when comparing two parameters like temperature and resistance, like temperature and pressure, and so on, like that. Now, assignment. The ice and steam point of a thermometer are found to be 96 millimeter apart. Look at this is the ice point. I mean the steam point, and this is the ice point, and found to be. ninty six metre apart this is zero this is ninty six what temperature is recorded when the length is thirty three point six then you find let say this place is x that is your answer at a temperature which is which was not accurately calibrated this should be thermometer. thermometer indicate -0.5 degrees at the lower fix point and -106 degrees at the upper fix point. what temperature does the thermometer register when the true temperature is sixty degrees? that is that how to measure heat with different measuring instrument. till i come your way next time please enjoy. the rest of your day. And thank you for your time.